Колобок как-то заболел, и врач ему полбуханки ампутировал. Миниатюра Кинг-Конг в Сочи идет по разрушает, давит дома, разрушает все вокруг. Мне нужна ваша одежда. Нет. Все не поняли, да? Это был Терминатор и вьетнамец. Адель! А ничего было? Мин шунда йәшенәм дә, малайҙар мине тапмай торған. Мин шунда йоҡлап китеп, өләсәйем дә мине ирмәй, өҫтән һыу ҡойған да, ҡойған, ҡойған да, ҡойған, шуға. Азамат, сәләм! Хәлдәр нисек? Вай, Аллаға шөкөр менә. Нормально былай, йөрөп ятам. Кил әле, дуҫым. Һин беләңме? Минең ҡыҙымдың өмө 46 размер. Да ну нахер. Ысын әйтәм. 46 размер. Син бик менәшә. Миниатюра доктор Усанария патология. Можно возвращаться? Да, конечно, можно. Так, 46, бар, ай. Следующий. Усанария булам. Усанария. Әлбиттә, иншалла. Батырыҡ ти. Батырыҡ. Ошондай менән бер визитка үтә килә, алда ишанам. Һаман ҡырғыраҡ та ҡырғыраҡ миниатюралар була.